RVA Rvwàng dvcì shvngkà ètashìnøng we shóngshø̀ng we pème vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèni taq lúnshìlv́m cv̀mrérì nvng ceng we shvngkà taq nø nøngmaq nvng vbúng we kédan wa we kàgo taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Tiqrìtø̀ taq kédan svng wàò nø mv́n yv̀ngà wepèí kédan svng kà pungwà kà dv́ngte lvpkà shø̀nò we taq nvmbat tiq kédan nà nø gvzá te we bv̀nlì wá lúnlv́m vsvng wurí èlv́ng daqe. Vní kédan nà mvdaq we svng dvtanlv́m dvpvt shvmí vcǿr we vhǿm longe. Vshø̀m kédanà nàí nø shutnò we rì svng pyit èlúnòe. Vbì kédan nàò gvzà vpǿ we angké nø nàò vdòng rv́m wà vl we íe. Pungwà kédan nàí nø vsvng mèmeí rø lúnò dø wá èlúnòe wae. Jø̀ngjǿng wani kédan nø nøngmaq vsvng rì dø íe wa nø shvbúngò we íe. Vsvng wa we nøngmaq lvpat nø gvray kaq tvle dá ngí wàò we í nìnø gvzá te we lvpat mvngá svng vto lúnlv́m í longe. Shvmí kédan vcǿrò dø nøngmaqò lvpat dvshà we bv̀nchvt rì svng dvkv́ngshì shàì nìnø nøt tøptøp wa dvzaqshì ràe. Wedø dvshà we bv̀nchvt rì svng dvkv́ngshì kewa nøngmaqò nøt tøp we dvzaq we dang svng dvtan èlúnò nø vsvng ngí yv́ng ètv̄m daqe. Nøngmaqí vléì we dang taqkèní shvla dvzv́l mvyǿ we dang svng tuqlv́m dvpvt dvzaqshìlv́m nònggùn kùngà vl we svng vná mvdaq we íe. Nøngmaqò nøt vdòng taq vl we nø nøngmaqò lvpat vdòng vchvk í we svng pv́n vshvt nø dvtanlv́m ràe. Nøngmaqí shø̀n we kà nøngmaqí kà rvt nø wàò we dang svng ang nø yadø kudø íe wa nø dvgá vsvng rìí vdèò laqyà rì svng dvtan we íe. Vdè nø vdèò lvpat mvngá svng shvla we lvpat mvshǿl nø yv́ng ètv̄mlv́m høq dvzaqshì ràe. Kédanní zi we lvpat dvjà mvkrǿm mvdøp nvng kédan mvtaq vpǿ we vsvng lvpatò dvpǿ svng vpǿ shvringlv́m wàí dvshà nø yvklv́m svng svre weí kédan svng shvmí màvcǿrò we í nìnø lvjø̄m màvl we dvrè í we dø vdè nø vdè èshòng nìnø jò we dang rvcv̀ngò dangí lvpat svng kv́m mì nø cúnshìlv́m wàí. I am a pencil in the hands of God. Mother Teresa. Ngà nø gvrayò wur taqkèní kédan tiqdv̀mcè døni wa ǿngàe wa nø Mother Teresaí shø̀nò kà íe.